No selles mõttes, eks seal need mingisugune väike vahetus on loomulikult see mingi rütmi muutuse toob ja ega see game olime suht sarnaselt tegelikult seal mingi paari kolme punktiga ees kogu aeg, aga me seda otsustavatel hetkedel seda nagu pikemaks ei ajanud seda vahet ja siis nemad tegid seal paar head serviseerijate said kätte meid ja noh, see game lõpp on nagu nii siuke, et meil oli endal ka päris mitu korda tegelikult seal see otsustav punkt võtta, aga lihtsalt oli kaks serviviga ja kaks rünnakuviga auti, et noh, see võibolla jah, nagu natuke jäigi sealt selles keemist häirima, et me tegime otse vigu natuke liiga palju, et nemad ei saanud ise nagu viga üldse teha, sellepärast me tegime enne seda ära selle viha, et just see rünnaku vead lihtsalt auti, et neid peaks vähemaks saama, et siis oleks, ma arvan, päris okei. Ja üldiselt? Noh, Austria on kindlasti natukene parem võistkond kui Rootsi, et ja, mitte nii, kui ei, mitte, ma arvan, et peale keel vähemalt teeldas. No jah, et ega nad selles mõttes siuksed, noh, nüüd mingi võimas võistkond ei ole, et ka, noh, mis meie, ma arvan, et hea on, et nad ei ka väga palju, nad ei tee vigu, et läheb nagu mänguks kogu aeg, et see, noh, me saame oma asju siis proovida. Aga noh, jah, eks võibolla oleks nagu hea jälle samas vahepeal mängida üks võistkonnaga, kes nagu riskib rohkem ja sellisel juhul sa teadki, et sa peadki nii palju sealt nurgast lööma. Aga ütleme, koostöö mõttes on sellise võistkonna vastu nagu päris okei mängida. Aga noh, see ongi see, et me ei saa eeldada, et järgmine nädalavahetus seal keegi samamoodi neid palju seal eelitab ja katsutab ja paneb üle, et sealt pigem tuleb need asjad palju kõvemini.